Yes. We are up here again together. Amen. No one is missing. Yes. Akekho ongekhoyo, akekho olenhlungu. Amen. Even noma zikhona inhlungu ezihambisa kuye. Amen. Hallelujah. Amen. Izolo besikhuluma ngokukhuleka. Yes. Sikhuluma nge-relationship noNkulunkulu. Amen. We are talking about prayer and relationship with God. Why sikhuluma ngokukhuleka, sikhuluma ngobuhlobo, ubudlelwano loNkulunkulu. Masingela budlelwano asazani. Hallelujah. Amen. Lapho kungala budlelwano khona asazani. But where there is relationship siyazana. Hallelujah. Amen. Sikhulume izolo okuningi kakhulu. Mayelana le prayer. Sikhulume ngokuthi uJesu usifundisile ukuthi sicele. Sicontinue sicela. Siqhubeke sicela. Siqoqoda. Usifundisile ukuthi siqale simemeze igama lakhe. Usifundisile simemeze sikhuleke njani. KuLuka chapter 11 lapho uJesu, abafundi bakaJesu, omunye wabo okungangokuthi bengu-12 badiscussa bengu-12 ukuthi la ubaba lo uhlala nsuku zonke ekhuphuka intaba, sehambile uyadisappear, nanguya sehambile uyakhuleka, and uma ebuya lapha abantu bayavuleka amehlo, bayagijima, bayasila. When he comes back from the mountain, this man, people get healed, blind eyes open, people start walking. So ubaba lo, how does he do it? Bayadiscussa bebodwa, bakhethwe yi-one, bathi, "Ah, hamba osimela wena, hamba ombuza, uma umbuza ukuthi angasifundisa yini into leyayenzayo." Then osukuma oyedwa, "Lord Jesus, teach us to pray." Sifundise ukukhuleka. Yayiyinto ediscussiweyo. Can we discuss? Yes. Can we discuss? Kube lo muntu oyedwa okhuluma laye ethi, "Hayi khona akusithi, how do you do this?" That's what we are doing today. Amen. Hallelujah. Amen. Masingabuyela khona pha futhi kulokhu, ngizabala ngesiNdebele. So Luke 11. So if ungayithola kuLuke 11, it would be good if you put this in Ndebele for me. Oh, it is, it says Luka, but it's long. Luke 11 14. Yes. So uJesu after esefundisa imfundiso leyana ukuthi celani nizaphiwa, qoqodani nizavulelwa, akakho ocela kuyise inhlanzi aphiwe inyoka. Thank you. And this one, I've got this going because so I've got that going in 5 minutes continuously. Shalom. So we've got Luke 11 here, 14. This is very small. Uma ungaqalela kuvesi 11 lapho uJesu ebuza ukuthi ngubani kini, as wicked as you are, evil as you are, ongacelwa ngumntanakhe inhlanzi amphe inyoka? Ngubani phakathi kwethu? Asikwenzi. Acela isinkwa umnike, how much more yena ubaba? Masibuya khona etendeni sizokhala. How much more ubaba wethu osezulwini masibuya ndawonye sizocela kuye esikufunayo? Uyabona ukuthi koNkulunkulu kusebenza i-consistency. Consistency means into oyenza njalo nje, uyiphinde, uyiphinde, kuyaphindwa. That's what works. KoNkulunkulu akusebenzi ukuthi namuhla, kusasa ngibuye. Sunday, next Sunday kambuyi. UNkulunkulu ukhangele i-consistency because yena ibizo lakhe ngu-consistency. Uyazi u-consistency kaNkulunkulu utholakala eBhayibhelini. He is the same yesterday, today and forever. Katshintshi. Amen. So into eyenza izolo yiyo lokhu, katshintshanga. Lokhu akwenza izolo, elapha abantu, ephilisa abantu, ethanda abantu, ezwela abantu, yikho akwenza lamuhla, yikho akwenza lakusasa. So God, uNkulunkulu ufuna sifanane laye even in prayer, even ku-relationship yethu laye. Haleluya. Amen. Siyarekhodela abantu abaphetsheya lapho basihlupha. So please cut a minute, please help. Masikhangela laphana siyabona ukuthi Holy Spirit, yes. So masikhangela laphana siyabona ukuthi uJesu is the same izolo, lamhla, lakusasa. Ufuna abantu bakhe bebe njalo ku-relationship yethu. That's why ngingafuni i-divorce, uyakwazi? That's why ngingafuni ukugxumagxuma, because kumele ume one ndawo njengaye. He never changed, kazange one day atshintshe. Even noma sehambile inyama, waphenduke ngumoya ukuthi azoqhubeka umsebenzi akade wenza esenyameni. That's why we are still today receiving i-healing. We are still today with the Father because he's not changed. So i-consistency liyana is very important. Khonokhuyana ukuthi izolo ngenze so, ngiphinde futhi, ngiphinde futhi, nguye ucelani, celani, celani, qoqodani, qoqodani, liqhubeke liqoqoda azadineke osendlini, and then we'll open the door. That's the consistency kaJesu. Ibizo lakhe ngu-consistency. Hallelujah. That's his name, because akwenza izolo katshintshi. What he did over 2000 years ago is the same that he's doing today. Hallelujah. 11 uthena, kuverse 11 uthena, "Nguphi kini onguyise ongathi uba indodana yakhe icela inhlanzi, ayinike inyoka endaweni yenhlanzi? Uba icela iqanda, ayinike ufezela na? Ngakho-ke uba lina elingababi likwazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle kakhulu, kangakanani uYihlo osezulwini uzakupha abacela kuye uMoya oNgcwele?" Sikhulume ngakho lezakhona izolo. Verse 14 yikho lapho esifuna ukukhangela khona ukuthi abafundi bakaJesu babona ukuthi uJesu uyahamba entabeni, uJesu uyahamba ngapha ezihotsheni, utheni abuye, every time uyakhuleka. Ma ebuya, what happened lapho uqeda ukufundisa? Ma eqeda ukufundisa uJesu, there has to be a move. Verse 14, "Wayekhupha umoya omubi oyisimungulu. Kwathi esephumile umoya omubi, wakhuluma umuntu oyisimungulu. Abantu bamangala, kodwa abanye babo bathi, Uyakhupha umoya ababi ngoBelzebub, inkosi yomoya ababi." Haleluya. Le into ekhulunywa lapha shumayelile. Every time uJesu wayethi angahlangana labantu bakhe akhulume, kumele kube nomuntu ozokhuluma that day, kumele kube nomuntu ozosukuma ahambe that day. Akuphongi kukhulunywa kukhulunywe, no, sikhulume sikhulume, you demonstrate okukhulumayo. KoJesu kunjalo, kuyakhulunywa kukhulunywa. uJesu akhuluma, asebenze, asebenze, athi angasebenza abe sethatha into yona kade esebenza ayibonise. So masithi uJesu yi-redeemer, uyaredeema, kumele aredeem. Anti masisithi so thina emkhulekweni wethu, masikhuleka sivala amehlo, siguqile, sikhuleka, anti sikhulekile sonke ekuseni athesi. Akula nto phela ongakhulumi loNkulunkulu. Even upilot efundile sithi, "Hayi, uNkulunkulu angimdingi, ngapasa," esesendizeni phezulu uyakhuleka. Yes, a pilot in the air will pray because he knows ukuthi ma engakhulekanga something will happen. So ngesikhathi sikhuleka, when we were praying, do you expect something? Kukhona yini ocabanga ukuthi kuzayenzakala okuhle? Because uJesu every time ma esevele emkhulekweni ubuya azofundisa. And angafundisa, when he's teaching, he's finished teaching, something good has to happen to confirm the word akade eyichumayela, otherwise it's a waste of time. So lathi kumele sibe lani attitude ukuthi asiphonge ukukhuleka, asiphonge ukubuya la, ukuthi sizobe silokhu sigijima, sisenza, sihlanganisa, sisakha, sifaka, sikhupha, sisenza. No, we are here to demonstrate the power of Jesus that heals and redeems, that save souls. That's what we're here for. Look at what happened here. Uthe eqeda ukubatshela ukuthi ngubani phakathi kwenu who ongathi umntwana wakhe kucela unana lo akucela ukudla iporridge, wena uyokunika ubulongo? Oh. Who, as evil as you are, umntwana lona uzamnika ukudla okuright. Amen. Yena ke oholy, the Holy Father, he's not even thinking of giving you millions of money. He wants to give you his spirit, which will make you to be supernatural. Ma usu-supernatural, imillion avela uyidinga yona, iye ikudinga igrace unga imali ikudinga. So ama-euro, ama-pounds, ama-dollars will be looking for you when you have lokhu abe sekunike khona okuthiwa ngubani? Ngu-Holy Spirit, umoya wakhe. So uJesu se-explainile, wabatshela ukuthi into engikhuluma ngayo la, this Holy Spirit is mine, in me here. I want to show you ukuthi ma ulo Holy Spirit kwenzakalani. Nakho mayeqeda ukubatshela, wayekhupha umoya, isiNdebele siyaqanda sithi wayekhupha umoya omubi. Ukhona yena ongaba lomunye more. This Ndebele of yours is very, very tired. We need a different one. Who's got a better Ndebele? And it was done. And it came to pass, when the devil was gone, the dumb spoke, and the people wondered. Uyesithi ma umuntu ma silama problems sithi hayi, siyagula, uba ngikakhulumi, uba but is the devil ophakathi lapha, udevil ongakhulumiyo abesekwenza wona ungakhulumi, anti? Yes. So ma umuntu esehlezi ku-wheelchair, ngudevil ohlezi ku-wheelchair. Wena ngokwakho i-problem is not too much, is the thing ekungenileyo. That is why uJesu, ma ubala uJesu everywhere, he was casting out demons by the power of the Holy Spirit. UNkulunkulu athe yena, how much more yena angakunika uHoly Spirit? Because angakunika uHoly Spirit, you will be able to cast out evil spirit. Can you see ukuthi idemon ngeke lenze lutho mangala Nkulunkulu? They're joking. Hayi. You are joking. Only Jesus' spirit will cast out demons. Amen. Akula muntu, noma kuthiwa usunotho okungakanani, ungacast uSathane out, noma kuthiwa le mali engakanani. Only Jesus Christ can do it. So Jesus Christ is saying, pray like this, pray like this: "Hallowed be your name." Umdumise lwana ozayenzani, ozocasta out idemoni, Amen. Ozaconfirma your message. You start by calling him Father in heaven. Yes, Son, hallowed be your name. Your kingdom come here, lapho kulamadimoni khona, as it is in heaven, because ezulwini awekho. Amen. Your kingdom come, umbuso wakho ole omnandi okungalamadimoni khona, come here, so that amadimoni wonke, they should go. Your will be done in my life. Your own will. Akhona iwill yamadimoni ukuthi ngihambe likhulu, ayikhona iwill yamadimoni ukuthi ngihambe ngingezwe endlebeni, ngingaboni emehlweni. Abantu. Ayikhona iwill yedimoni, ngoba wena azange ucreate liwill ekimi manje. Your will be done. Intando yakho mayenziwe kimi, not emhlabeni. Haleluya. Amen. IBhayibhili libecome alive ungalenza libe personal. Amen. For God so loved Gladys that he gave Jesus Christ. Yes. Not for God so loved the world. I don't know about the world. Yes. For God so loved Gladys that he gave his only begotten son. Whosoever believes in the begotten son shall be saved. Hallelujah. Amen. So that prayer phansi ucubungule ufake ibizo lapho ufake uwenze ube ngowakho uphindaphinde ube ku-consistency njengoJesu. Then the power of God will be given to you. That is when you don't have a demon in you. The demon in you ngumoya omubi okuwe. The demon in you is the jealousy you have. The demon in you is ukunyeya olakho. Idemoni elikuwe ngumkhuhlane, because you know what, akuqali ngomkhuhlane emzimbeni womuntu. I-cancer ayihlingeni idemoni lithi okay sengingenile ngu-cancer. No, kuqala nge-anger. Yes, it start with anger. The anger will start. Ngiyamzonda, angikhulumisi, angixoleli, angifuni, angithi uqalise, and then i-cancer sithola indawo yokuhlala. I-cancer iyakhula very fast lapho kungaxolwa khona. Hallelujah. Amen. So idemoni lonke elikhona atholakala laphana ku-Galatians 5 verse 19. You can see them aligned lapha. Sexual immorality, fornication, kulalwa kuvuka, kulalwa kuvuka, kuseqwa amafensi, kusenziwani khona kale engangikwenza la ngingakakonzi. Yebo, ugijima, uquma, usehla, usenyuka. Lokhu ukhokha amadimoni emzimbeni, ukhokha amadimoni emzimbeni, ukhokha amadimoni emzimbeni. Amanga. Uqamba amanga uzuqambele labafundisi amanga. USafira wafa. Uqamba amanga umfundisi ekhangele sewukhangele uqamba amanga ezithulele. Asoze ufe njengoSafira beyekungcwaba. But ufile kwaba umile nje ufana lokhuni olomileyo. That's how Satan is working. Ungazifundisi ukukhuluma amanga. Say the truth. Ungabi le jealousy lento yokumakhelwane wakho. Iminwe inje so ayilingani. That is how uHoly Spirit lo okhulunywa ngaye la siyamlamba. That's why ama churches they are empty. There's no Holy Spirit. No. Because if there was Holy Spirit, people will be healed. Because uHoly Spirit, you don't beg him to heal. uHoly Spirit kacelwa ukuthi ngicela ukuthi uyenze ukuthi he knows his job. Lapha khona around uyabona abantu bephuphuruka kanti izolo belikubukela. Lapho kulo Holy Spirit khona abantu baphuphuruka, phuphuruka ngathi izinkukhu. Because yena nguye ongena ngaphakathi akhiphe oku-wrong, then wena umzimba wakho uyacollapse. Because ngeke uyimele ipower. No. So ukucollapse ukuwa kwabantu lokhana ayisikho ukuthi abantu bayaqanda ba-weak banjani. No. Yiko amademoni iBhayibheli ithi they will bow down at the mention of the name of Jesus Christ. Yes. As the man of God or the woman of God is mentioning the name of Jesus. Engazange akhulume ethule so. Because iBhayibheli lisemsebenzini. At the mention of the name of Jesus, every knee shall bow. That is the bowing of demons. So every sickness is bowing. Ubona abantu behlanza. Every cancer is coming out. Every arthritis is coming out. Every diabetes, hypertension, blood pressure is coming out through umlomo because it's in your system. That's why yabona abantu bayagonyuluka bayahlanza because the Holy Spirit, only Holy Spirit can go inside and take it out. Amen. Hallelujah. Amen. But this Holy Spirit is the Spirit of God. Ispirit lesingesispirit sikaNkulunkulu. So mawukhuleka, ukhuleka ungelaso lesi spirit. Ngeke ngikutshele story. You are wasting your time. That is why Nicodemus in John chapter 3 wahambe ebusuku kuJesu. Jesu. Phela uNicodemus laye wayengumuntu weBhayibheli. But wathi kathi mina phela iBhayibheli siyalibala la siyahamba echechi ngeSunday. uNicodemus wanyonyoka ebusuku. Wanyonyoka. Jesu, kathi kuyinto lokho ukwenza njani? Mina nami phela ngamkhulekela uMary. Phela uNicodemus wamkhulekela uMary. You remember that Nicodemus prayed for Mary and the demons didn't come out. Akutshaya amademoni ayefuna umtshaya. uNicodemus wabuza, kathi wena ukhathi wena ukwenze njani? Ayehlupha uMary. UJesu wathi, "You must be born again." UNicodemus wathi, "Hawu, sengimdala, ngangabuyela esiswini sikamama?" UJesu wa-explain wathi, "Unless you are born of what? Of water and spirit." You know what water is? Seligijima liyechangane egxumukele emanzini. That's not water. Water is the word of God. Water. You must be born again of water, the word, and his spirit, which is the Holy Spirit. And if you go to John chapter 4, you find that Jesus is telling the Samaritan woman that you are worshiping the God you do not know. Ukhonza uNkulunkulu ongamaziyo. Awumazi uNkulunkulu omkhonzayo. Because abazamkhonza uNkulunkulu is a spirit. They will khonza him in the spirit and in the truth, understanding who he is, which is what was lacking, okwakushota kuNicodemus. UNicodemus wayelithwele iBhayibhili, wazi wonke amabala kilo, but aka-understand ukuthi ukhuluma ngani. UNicodemus ukhuluma nge-healing as a story. UNicodemus utshela abantu ukuthi anyawo ye ligeza indlebe, ligubhe uphuro, ye umuntu okhe lilandisa izitori. IBhayibhili alilazitori zona lezo. Ye lingapendi imlomo, ye lingagqoka amabhrugu. What is all that? What is all that? Inhliziyo yakho ma ugqoka ibhrugu, umzimba, inhliziyo yakho ingaligqokanga, kuyafanana. Ye qhiya nini amakhanda, ikhanda lenzeni? UJesu is not coming for ikhanda lomuntu. He's coming for the heart. Hallelujah. Is your heart ileqhiye yini? No. That's what we want to know. Yes, aburobha abantu lapha, mfundisi. Ubulokhu ye ukuthi ye ifaka umthetho, ye phumani, khuphani icathulo, ngenani, khuphani, bakhupheleni izicathulo kungala moya ongcwele. UMozisi nguye yedwa kwathiwa, "Khipha imbadada zakho ngoba indawo lingcwele." Kwakuvele kukhanya kubhebha umlilo, kungalamalayithi, kungalamlilo. The power of God was available. God was in the midst. Kwathiwa, "Moses, khipha imbadada, remove your shoes, for this place is holy." Khathesi khiphisa abantu ilokhuzeni izicathulo, kuthiwe, "Khipha izicathulo, take your shoes off because this place is holy," and there's demons inside. Nika abantu umkhuhlane ngesamende, usithi bakhiphe izicathulo. This is for pastors. Let's be real. The Bible doesn't have laws. The Bible has principles. There is no law. Umzimba wakho ugqoke kahle ubuye church. Cover umzimba wakho, ugqoke kahle, ungabonakali ukunqunu, ubuye church. Amen. Penda umlomo wakho ube yi-green mawufuna. Amen. Phuma kuwe lokho. That's your body. Actually, the body is going back to the sand. La uyavela khona. It's not going to heaven. It's your heart Jesus is coming for. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. We are stopping umoya ongcwele ukuthi ahlale phakathi kwethu because our own issues. Our own issues. Kuthiwa we have made the word of God of none effect because our traditions. Ngama-traditions ethu, we just think anything. Iperm ayivunyelwe church. Iperm lingayifaki. Ayilokhu, no, don't do it. Obaba, no, obaba bonke abaguqi, obaba bonke bahlale phansi ehlabathini. Omama, no, omama this side. We are stopping the Holy Spirit. That's why the Pharisees, the Sadducees, they were fighting Jesus. They didn't have the Holy Spirit. UNicodemus left them, walanda uJesu kuyabuza. But Jesus, at night, hallelujah. Amen. Umoya ongcwele uNkulunkulu afuna ukusinika wona ukuthi sikhuleke, anti sikhuleka ngekhuluma ngeprayer, ukuthi sikhuleke effectively. Lapho ungasoze uguqe ngamadolo 50 years trying to beg God. God is your friend. God is your father. God loves you. God created you. God is the one who's making you to be alive today. God is giving you all the test you are seeing around you to pass and move on. Every problem you see is your test. Amen. Hallelujah. Amen. Don't you know history kaJob? Don't you know history kaDaniel? Amen. Don't you know oShadrach, Meshach, Abednego? Yes. Those men were tested. Those men batestwa, bahamba kuma-test, bapasa. They are in heaven now. Masikhuluma ngabo, so bavula ikhetheni, ekhangela phela bakhuluma ngayo. Bafana baba, well done, you did well. Look, they're talking about you. Wena bazakhuluma ngakho, bazakhuluma ngayo, ngoba kungaba nzima uyaqala ukucomplain, kube nzima uqala ukucomplain. Haleluya. Abisini umuntu ovalelwe emlilweni ukuthi uhambe ongena emlilweni, uvutha, ubasa umlilo ukuthi ngenani phakathi umlilweni, umlilo wakhona ubulale laba abafakayo, wena ufakwe phakathi uphume. You know why they bangena baphuma? Because bathi, "King, kumbe ufunani, thina singeke sikukhothamele, kumbe sizakufa, kumbe ngeke sikukhothamele, sizakhothamela uNkulunkulu wamazulu." No matter problem ebuya kuwe, ungaquenchi uHoly Spirit. No matter yini uhlupho olalo, ungamquenchi uHoly Spirit, because the most important thing esiyibala la, uma kukhulunywa ngeprayer, uNkulunkulu ukhuluma ngani? Ngokukunika uHoly Spirit. UJesu uthi kubafundi bakhe, "Tarry in Jerusalem until you are endued with power." Manini eJerusalem, manini eGuwe, manini eGwiji, manini eJongeni, manini e-UK, manini lapho khona. Just wait until ugqokiswe, ngoba unqunu. Ma uJesu etshiya abafundi bakhe ayevele ehamba labo, wathi, "Lingaqali uqala ukusebenza. Wait, wait until you are endued with power." Uthena after uHoly Spirit, uMoya oNgcwele, angabuya phezu kwakho, Acts chapter 1 verse 8 uthi, ma uMoya oNgcwele angabuya phezu kwakho, you will be my witness. Where? In Jerusalem. Where? Ekhaya. You uzaqala ekhaya. You will be my witness ekhaya. You will be my witness in Jerusalem, in Judea and in the uttermost. Uzaqala eGuwe, uma uvele eGwiji, usuphuma susiyaphi? And then sungaphandle, international. Haleluya. Amen. Konke kwenzakala usulani lo Moya oNgcwele. So when I keep on asking, Luke 11, don't forget Luke 11. That's where you focus. You know how to knock the door, "Our Father in heaven." You go on and pray to what Jesus has given us, the guidance. Hallelujah. And then we move on and we see that Jesus is telling us, keep on doing it. Umcele umama lwana. Knock, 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 knock. That's what he's saying. Knock and knock. The person osendlini will come out akunike lokho okucelayo. Not because you are a friend, because usedinwe yiknock yakho, is tired of your knock. Can you see what God is waiting for? He's waiting for our consistency. One minute siyakhuleka, next week sengiye emhlanganweni. One minute siyakhuleka, uyakwazi ukuthi emhlanganweni you can still pray. You can still pray. Ungastotshwa lutho, because inhliziyo yakho is a prayer room. Ungastotshwa lutho, kumbe ubizwe ngaphi, kumbe usemfeni. Be praying, ungabi part of the people who are crying mad. In the midst of the problem, talk to God. In the midst of the problem, talk to God. Then you are distinguished. Awufanani labo. You are different. In the midst of that situation, talk to God. Then in the spirit, you are different person. Hallelujah. Amen. UJesu came here on this earth. He was walking, ahambe ezimfeni. Wayihamba, wahamba. Uthola bekhipha umntwana sebesiyangcwaba lapha. UJesu. He was praying in prayer. Buyani bayabovula, they are all crying. Wait, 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 wait. Hambe ebhokisini lapha. "Daughter, arise." You can't do that if ungekho in prayer. UJesu wathi, "I am not of this world, but I am here." So lawe kumele noma usemfeni kophokoze, "No, I don't belong here." Vele ukufa ukubone kuyinto encane, so it's like transport to go home. Babongolela, bayakhala, bathi nithini, wena ukhaliswe ukuthi bakhalelani. Yikho kumele kukhalise, ungakhaleli ukuthi umuntu ufile, khaliswa ukuthi bakhalelani. Ukhala ubazwela, they don't know. But wena you know because ulo Jesu limile khopha. You're standing there, lo Jesu. Jesus. Father, reveal yourself to them. If only they know ukuthi umuntu kafi. If only they know ukuthi a person doesn't die. Nguwe lo ubhizi uyachumayela. Yes. Preach umile khopha. Be different. That is how to keep and maintain the Holy Spirit. The disciples of Jesus Christ, for them to receive the Holy Spirit, they have to wait at the upper room by themselves. Babengagcwalanga indawo yonke eTshangane, babebodwa on the Pentecost. Kuthiwa uMoya oNgcwele wehla. Hallelujah. We are found sibhizi, sibhizi, sibhizi. Be alone in your heart. So that the Father we are asking for the Holy Spirit this morning will meet you in the point of your need. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. So sesifika emaphethelweni emeeting yethu yanamhlanje kuseni. Sifuna uHoly Spirit. That's the one we want, because once we have the Holy Spirit, we have the heavenly. Amen. We have Jesus. Yes. We can read the Bible, let's understand. You will not forget into osibalele. Khathesi ngingathi after an hour sifunde ngani? Ngikubuze ukuthi sifunde kubani? Some of us uzakhumbula Luke chapter 11. Yes. Okay. What was it about? Sesibuzana, what is it? Because ama teachings, Bible study teaching with the certificate is coming. We will be doing ama foundational classes in this ministry. We will be doing pastoral care here in this ministry. I-pastoral care and fellowship, will do it here with the certificate, which will take you further to study ukuba ngupastor uma ufuna ukuyafunda ngamabala. But uma ufuna ukufunda enyaweni zikaJesu, uyafunda enyaweni zikaJesu. Hallelujah. Amen. So ama-questions wona la engiwabuzayo ayabuzwa. Ngubani owahambe ubusuku wadinga uJesu? So you have to know the answers. That is where you will be a Bible scholar. So we are not here to play. We are here to work, to do the work of the Master. Holy Spirit is the one who's doing the job. I'm not doing anything. I'm only a vessel. I'm not doing anything at all. Jesus Christ, in the power of the Holy Spirit, is the one who's propelling me to talk and do things. Not me. Me, I don't know. As I'm talking to you now, I've not planned. My husband asked me day before yesterday, what are we talking about today? Is there anything God has given you? I said, I've not heard anything. Ngitsho nje athi angizwanga lutho. Ngathi azange ngizwe lutho, uzakhuluma yena. It's only when I step here, God will tell me what to say. So we need the Holy Spirit. Sibekwazi ukuthi kumele senzeni. Singabe sihamba si-confused. So umdingo uHoly Spirit njengoNicodemus. Si-understand ukuthi kanti uNicodemus esehambe kudinga kwento kwakunjani. Why is these disciples going to Jesus? Teach us to pray. Were they not praying? Kade bengakhuleki isikhathi sonke lesiya. Were they just following Jesus, not praying? What was happening? All of a sudden, teach us to pray. Sifundise ukukhuleka. That means sebehlale phansi. Which is what we all need. Sit down and think. So Lord, so this is what we are saying. So manje lapho uthi wena, so lapho manje wena lokhu kutsho ukuthi ngoba uma ungakhangela kuJohn 14 ubusubona uThomas laphana uyabuza ukuthi asikwazi ukuthi uyangaphi Jesu. uPhilip laye uthi show us the Father. uJesu uthi isikhathi sonke lesi ngilani lokho elingakwamazi ubaba. Kanathi mina lo baba we are one. Can you see that? Ukuthi you can be just a Christian here and you are not even here. Because uPhilip was with Jesus, but uPhilip wathi Jesu, sitshengisa ubaba. Jesu wathi hawu Philip. Isikhathi sonke lesi ngilawe senzaze ngihambe lokho ungakwazi. Can you imagine? Have you ever thought about that? Wakucabanga khona ukuthi umuntu uhamba noJesu nsuku zonke. Nsuku zonke badla bonke nsuku zonke. Cela ngitshengise ubaba. Ningasitshengisa ubaba. Wathini actually Philip? Wathi thina ungasitshengisa ubaba vele will be fine. Kusho ukuthi vele wangekho fine. Thina ungasitshengisa ubaba yonke into yahle ibe right. Kusho ukuthi wayenjani? Wayengekho right. Wayelembuzo njengoNicodemus. So bazalwane, umbuzo wakho kuyini? Hamba uhlala phansi ubhale phansi. Uthi kathi Nkulunkulu, kanti lapha ku-altar la umbuzo u-answer ngoba umbuzo lona uzakwenza ulimise izulu. Can you imagine uPhilip ukuthi uPhilip ngabe wafa that day? Wayezahamba ezulwini? No. Because uPhilip wayengakwazi ukuthi umuntu alaye nguyena lo okumele amsile. It's like having amanzi okunatha kodwa womile. Funa ukunatha. Funa nanka amanzi. Abantu bengicabanga ukuthi i-oil. Wome kangaka 2 days usufuna ukufa khona lapha ngi-oil lamanzi la lokusithi i-oil. That's exactly what it is with us. Amen. So do you understand ukuthi kumele si-understande? That's why kuthiwa worship him in truth and in spirit, in the total full understanding. Believe the right thing. UJesu uthi only believe. Believe what? Believe what? Ukuthi wafa wavuka. Ngakho lokhu sithi ukuthi really did he really die? Ukuthi ngempela wafa, phela wafa fi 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 fi. Ukuthi wafa phela fi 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 fi. Kodwa bona kodwa kusho ukuthi wayetefa phela wayengaqanda. Kodwa wayeseqanda. Really waqanda. Cold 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 fi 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 dead dead dead. Because umuntu mayesefile mina sengambamba kaningi uyaqanda mo. So khona phana you are generating in i-doubt. I-doubt. Kodwa iBhayibheli ithi only believe. Why ulokhu ucubungula uzibuza umncane kakhulu ukuthi ucubungule kwinto yakhona. Asoko ukucubungula. Hallelujah. Amen. Ayisiko ukucubungula ngokuthini bazalwane? Ukukholwe. Ngokokwenzani bazalwane? Ngokukholwa. Only believe. Wakukholwa bazalwane into wakukholwa ukuthi ilanga lesikhathi uJesu wavuka. Uyakwazi ukuthi you will be saved. That's the only thing that is a problem with people. Sonke sithi kambe ukuthi ngabe wafa phela ukuthi uMary impela wazithwala. uMaria ukuthi angabe wazithwala phela engalalanga le ndoda. Liqiniso njani? Wena ucabanga ukuthi wabona nje ukungakholwa kwami now because I doubt. Ngizama ukulitshengisa ukuthi this is how it happens. So lina ngale kini nasinikwe echurch yenu. Liyakukholwa ukuthi uMaria wazithwala engazange alaye le ndoda. Do you believe that Mary got pregnant without a husband? No. Ngumngane phela obuzayo la. Is asking and Mrs. Mabena. Asking Mrs. Mabena, Mrs. Mabena la iveka kazi lutho la Nicodemus. Mrs. Mabena athi hayi no. Asikho lokho. Asikho ukuthi wazithwala. Azange wazithwala vele ngeke uzithwale ungazange ulale nto. You can't be pregnant without a man. So actually laphana eBhayibhelini amakhiwa ayaphambanisayo ngoba babesenzela ukuthi thina siye-church. Khona kahle kahle seqala phela uMrs. Mabena sechumayela kwi-gospel. Lwani ulalele. Esuka laphana ulala uyatshela omunye. You are believing the wrong thing. Amen. Kuthiwa only believe.